na nzianlouna kumna talou e. Kumna kachaek tw bammei hei aniu meic gaymei piu tow the, kumna cho ki diamond tw bammei thu. Tamenglong khou thow langguan bammei nai cho, kumna tei sin bammei nai cho tw ti thei, ban zay thau khang e kung hak pung e twna ning e. Adih kamv kha kung kamei tuang puat cho twmei ta aniu tina kha zauc khou. Hei e, ruby, kumna tei rubies twna sa bammei hei precious stone. Kung kamei tuang tau the. Mi khang rui na maansei guay hei na phu bam tuang the. Aniu daeng a khou nai bammei Burma khou ni nai ta. Kachaek kalingmei origin hei Burma biak thangc rui ni laa guang e tu e. Latrik pou tiki kumna how tuang. Kumna mi ruby tw bammei kazauh kanei kathumh nai. Mi kiu thu number one khou gemstone tw bammei khat the. Kaneimei khou rui na sapphire tw bammei ha. Heilou khou rui na kathumhmei khou rui na list of rubies twna kum sa the. Mi kathumh hei nai the. Mi hei katuang color hei tabui kum cho, ruby tw bammei tuang puat hei zauclou pui thei haeng e. Haengmei ram haeng kani meic zay kum tuang ni. Meic zay ni haeng chui hak ding cho. Kumna chu tei ai tau hei, ai tu ning pat bam the. Aniu puan khou ni tau haeng chuina haengmei. Aniu hei light swmei si. Haeng chuina meic zay kahak tei ra de the kaniw tuang machu hei. Kumna kachang kalingmei tuang diamond de thu haeng puni e twna kum sa e. Kumna mi puat hei tabui kum cho tu e tha. Hei di kamv kha kungmei kiu thu, aniu KG tu e tha thu meic gaymei thay the, ndatmei tuang ta. KG khat tu e tha thu aniu zanloumei tei aniu thay the. Heikumna gram tu e tha thu gram 1000 tu rui na KG khat ding cho. Kumna tangkhay thu gram 500 rui na tangkhay the, KG tangkhay the. Mi tei thu aniu piu bammei the. Kummei cho tiki, tau hei gram tw bammei hei, gram tw bammei hei, tau milligram tw bammei nai da rui na, milligram tang ta milligram tw the se, milligram tei thu aniu meic gaymei piu ram mak khe na, mi thu nthan maimei the, gram 1 tawang hei milligram 1000 rui na se. Milligram 1000 the, kumna mi khou ta rui na kai dammei nai de, milligram thu aniu piu mak khe kum sa ki, nthan kamei tuang puat di the twmei, KG le twna compare sw the thu, nthan hak kamei the. Kumna mi khou ta rui sini nthan ranvmei nai da rui na, hei, carat twna sa bammei hei, milligram azu cho tu e thei 700 na kum sa e. Milligram 700 hei nthan hakmei tuang the. Gram ta thu aniu meic gaymei ni thay the. Gram hei akhat sini tang mak khe. Point kanei na de hei se. Kummei tei thu diamond ta phala tei guan nimei thu, KG ni ram mak khe, gram ni ram mak khe, milligram ni ram mak khe, carat tw bammei ni, CARAT twna kum kaniw rui hylou e, ndanmei tuang ta. Kum twna bailat lamei tuang ni the, aniu thu how mak khe, kachaek zuanmei kai khou tei thu aniu how ding la. Hei gram kaniw ndanmei tuang ta, hei tei thu how the. Kum sa ki diamond ndanmei tuang thu aniu ni how mak khe. Kalam thu aniu khou thu diamond ni mak khe, kum twna. Kumna diamond hei adih kamv kha kung kan bo. Gram, milligram 0.2 hei kaniw zuanc na the na si. Mi diamond tw bammei hei kaman hei di kamv kha kung e. Tau sa bammei milligram 0.2 hei lakh khat, lakh khat sing riak sanai na sakiu, phay sakiu, riak sakiu na sakiu the tu e, 2023 khou ta. Kumlana hei khou tei rui thau lana lakh sanei, sing chuina khat, phay tachat, riak tachat na chanei, peiso riak tachat na panguh e ta. Hei nthan kamei tuang puat tei ni, aniu mik rui sini how kung pi za de, hei tuang diamond ta. Kumna mpeyna kha nthiam kamei puat de, nthan kamei tuang puat de. Kumna zat ki mi tuang puat hei value hei di kamv kha nai tuang. Kum twna kaman ni gay the. Kumlana mi hei tabui kum bo tiki, tau karat tw bammei hei, nthan kamei tuang puat hei, diamond hei, kaniw rui samei hei, kaniw lungc gaymei nunc rui na piumei thu, tanamei thu tau hei, lak riu tachat khou rui na lak riu dei tuang puat rui na kasa diamond tw bammei hei. Kumna lungc gaymei nunc rui loumei hei, kakiak kalau na mik rui sini how khang kung kamei tuang puat ta tei, lak tachat ram ka the lak riu dei khang lou tuang the se. Kumlana tau hei, kandih kaguayna khou tanamei nunc thu tabui kumna sw bo tiki, aniu thu lak tw bammei thay e, crore tw bammei khwan ni sw the. Aramei church tei crore nai the. Aniu rani ga the liu tuang market tei crore ruh the tu e gunmei hei. Heikumhmei thu aniu sana bam the, kummei cho tiki tau hei, lungc gaymei nunc rui na sanamei thu, tau mi tuang kaman hei mpeyna kakung the, mi kiu thu billion khou ta dat kan tuang. Mi tuang puat tei aniu rui piu nuhmei tuang puat hei billion akhat khang zuan e na. Thiam kamei tuang puat tei billion akhat. Aniu thu kasing ni chak dat ngam mak khe na, billion tu e tha. Billion tang tei trillion nai dat e. Kummei thu aniu chang nuh mak khe si, sa bam tini kabau thay dat mak khe tiki, lungc gaymei nunc rui na diamond hei piuna bam tuang. Ntu khou ni lou e. Kumna gay thangc khou ntu khou sinsw lana khwang e na ning e. Kaniw rui na swlou bammei ta, mi hei tabui kum bo tiki, billion akhat tuang hei nang rui na liu lana, tingkum ruh tang khou billion padeih khang zuan dat e ta. Heikum tuang ni, langguanmei tei ni, tingkum ruh tang e ta thu billion kathumh hei phang dat na, mi tuang diamond tw bammei puat hei. Kum tina langguanmei nunc rui na tingkum ruh rilou rap sini, kumna kaman thu, kai nganv khou kan ni tuang the. Lungc gay puni the tw tuang e. Diamond nai kanmeipu tei thu, lungcsi dat zan mak khe. Kumna gay ku khang hei la kai dat nimei lat thu mak khe. Sa e, niu Tamenglong khou e, business hei tabui tei tuang liang cho twna khanmei ganv khou, lungc gaymei nunc tei thu kaiphun liu puni the, kaiphun liu lana kai sw puni the, hei tei zuan dat the, hei tuang liang pui zau the na ning e, Tamenglong khou swna ni. Hei a, kai nac pu rui na kaiphun akhat rei, zuan nina, zuanmei tei lak khat khang zuan tuang. Kumna asan makmei da khou, tingkum ruh, ruhna panguh da khou ta, hei kaman tei kaiphun man tei kai le kazauhna thu zuan din the, lak riu dei khang zuan dat tuang se. Lak khat tuang puat tei tingkum ruh, kumna tei ruhna panguh tang hei lak riu dei khang zuan dat na. Heikummei tei thu Tamenglong khou sini business kau liangmei hei kaiphun hei liumei nunc, khatni zuanmei nunc bu di the twmei aniu how e. Sei kum 2025 khou nang rui na kaiphun gaymaanmei khat Tamenglong town khou liulou tho. Kummei tei thu, 2035 khou tei thu nang double, double na rap mak khe, gay nganv rap kumna phang dat mak e the. Twmei aniu thay e. Mi sak zauc tiki business mei nunc rui na sinswna sw bammei puat tei Tamenglong khou ni tukum sona zaucmei ganv khou kumna sak pat re tw tuang e. Kummei tei thu diamond tw bammei hei, sa kaphut twna sa bammei hei, hei di gamv kha kaman kung e twmei tei aniu meic gaymei thaylou lou khou tw tuang e, mi tuang value hei. Kumna aniu thu how ni how mak khe, akumhmei liu ni liu tow bam mak khe, piu ni piu tow bam mak khe. Kum zat ki, kalung ning ning khou tei thu khan thu, nang IAS pass sw e thei, kum mak e thei, nang na, kummei meic daihmei saengmei, sa pat re thei ni, thow kummei thu sai dungc bammei pang khou sini, diamond ni, sai pary ramei kumna lou tow bam khou ni ni e. Ravguangc rui na suaihiamlou e thei thu. Kumna business swmei nunc thu, lou ni lou tow bam khou ni ni e twna kumna ning e. Kummei zat ki tau sa bammei pary hei tabui khang cho tw e thei, now gaymei lam khou e na, excellent mother, pui gaymei, gayliangmei lam khou Proverb 31 tuang verse 10 khou hyloumei tei the tau sa bammei hei. Mi tuang gun go, katuang characteristic hei, now gaymei tuang gun go hei tabui cho twmei tei Bible khou kumna hylou the. Mi khou ai ni point gay nga rap hi kailou e, kum sat gay guay tei sa ni twna ni ning mak khe. Kum sini nthuk ranvmeimei tei kumna zauc khou twna ning e. Khou e, now tuang gun go hei zauc tiki love, tau bumaengh padikmei tuang kagunc kago tei nzianmei, nzianmei neihlamei chuzaenghmei ni kum mathangc mathangc kaimei tei nzianmei twmei number one nina. Tau hei now tuang gun go gayliangmei bumaengh padikmei pui kiu thu nzianmei rui padikmei, now gayliangmei kiu thu kamei nzianmei rui padik puni. Selfless love twna kumna sa e. Kakhang ning dat makmei ramzian ni the. Sacrificial love twna ni kumna thowkumhmei rui kum sa the. Mi hei Jisu Khrista ta ni sa cham patloupui tuang the. Sacrificial love twna sa bammei sacrifice de na kamei thu kakhang khat sini ning dat mak khe na se. Kummei tuang ramzian ta tei sa tuang the. Poubauhmei Jisu Khrista hei katuang panty kaguayna aniu khang tii patlou the. Hei tei kumna now hei ni katuang panty kaguayna kagaanv khang tii patloupui tuang the, kagaanv kai khang tii patloupui tuang the. Heikumhmei ramzian tei dakloupui tuang maeng a, nsaekloupui tuang maeng a tii pat pary rimei ta tei kum sapui tuang the. Nzianmei ruina padikmei pui ta sapui tuang the. Twmei salou nipui tuang the. Kumna aniu tau now tuang gun go hei sa pumei ganv khou, how makmei khou tina kha kum sa khou ning e. Nzianmei twmei ni aniu how mak ge. Nzianmei tabui tei cho tu e tei kum ra di hei sina galau nunc khou tu ni tabui kum mi a kum puni ni. Kumna ni sa puni the. Apple tuang ni, orange tuang ni tha mak khe. Kummei tei hei nzianmei the twmei tei ni thowkumhmei thu sa puni, how the twna ni sa puni tiki kaling si thu nzianmei twmei sa bam pui la di hei le aniu how mak ge na ni. Hei la khou ruina mathangmei tuang gun go ruina tabui cho tu the lwmmei. Hei tau ai sa kaimei bammei tuang point guay hei, ramh ngammei now twna ni kum salou e, arammei la khou ni. Kumlana mi hei now gaymei twna ni kumna salou the. Mipui hei thu tap tamei tuang ni the, aram, Tamenglong khou sini nai ni maeng ni thay mak kani heikumhmei pui hei thu. Zazau khou aniu nking zau khou lwmmei ruina padikmei tu tuang khe se. Nzianmei rui padikmei, lwmmei ruina padikmei. Tau ai Bible biak thangc kumna ta kei kan tin re, tau hei Latku 31 tuang 10 khou ruina 31 phau tei ai tau ro kei bammei tuang, now tuang gun go guay hei mi hei e twmei kathu nzianmei rui padikmei, lwmmei ruina padikmei hei nai puni the, katuang gun go pang khou tei twna sapui tuang e. Kumlana kamei hei tabui kumhmei tuang nai a, tu e thei, thuancku thaymei, thuanckumei rui padikmei pui, hei la khou rui niamhmei rui padikmei pui, hei la khou ruina champouhmei rui padikmei pui sw puni tu tuang. Champouhmei ta ni aniu how mak ding e, niamhmei ta ni aniu how mak ge, thuanckumei ta ni aniu how mak ge. Kum zat ge kataanv khou ta ruina lian pat puni na, kataanv karuai khou ta ruina kum kagunc kago e how pat ra puni tuang ni the. Mi kiu thu aniu zazau khou tabui bui taanv kamei ruina taanc bo, reymei khou aniu ruina howmei hei pheybaanv kasiamhmei how e. Verse, Proverb 31 tuang 14, 13 khou, kamei ramhhiu phey khatni linen phey kasiamh khang tinna bam e. Maansei hei phey kazauh mak nga lung ngam mak ge na, aniu ring ngam mak ge. Ngauna puan pat ra phey kaduap rap tu di na, aniu phey kazauh mak ge the, aniu ngauna nunc hei ring ngam mak ge na, kathiu lou ni lou ngam mak, aniu ni ring bam pala ge na ning e. Aniu maansei thu swan e, kumna khouringh khou rau thu pheybaanv kazauh mak sini ring khou ring de, kaniw hiu de ni na gay timei thu. Kumna pheybaanv taanc thaymei pui sa e. Mi tuang gun go hei ai katinna kha salou nimei thu, sa ntumei ni gayna ni guang bam the, gaanvmei ni gayna bam de. Kum zat ki Sa e, aniu bammei nunc guay thu tai ngam mak khou ni nuh e, kum cho tiki, kapui lungning khou ta, sa e dungc bammei pui nunc lungning khou ta, sa e kakhatlou e ta thu suai mak nga. Tamenglongmei kaguayna khang phey hei supply sw ngammei pui ni cha bap bam nuh e ta tuang e. Kamei rui puanc pat datmei ganv khou, ngauna tei lungc guangmei ganv khou, phey tuang factory hei kasiam pat nuh e twna ning e. Kumna aram khou kiu ni sa nga thu nai the ki Tamenglongmei guay khang si thu supply sw ngam mak khe. Aniu ni Imphal khou rui, Dimapur khou rui, kumna ta kabam baih baih khou rui, Korea thang rui hei phungc guang lana aniu hei piu bammei ka tuang the. Second hand ni aniu piu the. Mi rammei tuang rana aniu hei piu bam tuang the. Aniu pheybaanv thu taw baanv bammei hei gaychamv mak kum the. Hei khou hei, gift tiimei khou tei thu aniu tuang pheybaanv hei tanu khang sw nin ni the twmei ni ning pui zaeng ra kum sw the. Ntumei khat puanc pat lana pheybaanv tw bammei hei, taw hei alu tuang gun go ka thu baihmei na ni bam nuh the. Kum cho tiki ntumei tuang gun go, ramh ngammei pui, now gaymei pui, akhat rui na kanac gaymei kasiam pat dat khang phey kazaeng mak ge the, aniu hei ringc nuh mak ding e, lungc nuh mak ding e twmei hei kakhatlou lana, kandih kaguayna khang supply sw pat khang, taw Chinamei rui na blanket hei all over the world, India khang aramh na kandih kaguayna khang tii pat tuang hei se. Kumna coronavirus guangmei ganv khou tei, mi tuang blanket tei nzanv pat dat the mak nga kaniw khang ni mpeyna kha maan the tu e. Thing e thinglou gay tuang ni the. Karik karuh tei guang pung e twna ning pui zaeng. Kumna pheybaanv tw bammei hei aniu ni gayna kasiam pat khang kage nai. Huang ani tii khang kage nai. Kung ani kasiam pat khang, kaman ni gayna ni kasiam pat khang kage nai ding e. Huang liangmei puan ni kasiam pat khang kage nai ding e. Ai Clark Theological College Mokokchung khou kummei ganv khou tei, Bible College kummei ganv khou tei, arammei phey nunc hei, tikou ching padeih hang zuan e, taw phey ngau phey kaniw ta. Kumna aumei tuang phey hei, kungmei ni nai, kasap kanei ni dakloumei ni nai ding e, hei baanvmei ganv khou tei lum gay khang. Kumlana huang pu tu tikou ringu khang ni mphang e, hei ta aniu baanzin baanzan ngin ta rei thei phungc lana amaan sini nuh the twmei tuang the khou. Kumna phungc nuhmei tuang huang liangmei puan ni kasiam pat, kung liangmei puan ni kasiam patna, kumna zuan bammei ta ni how e. Kumna aniu ni phey hei kazaeng mak ge the, aniu ring ngam mak ge, lung ngam mak ge, kummei zaeng khou rui aniu nac nunc pang khou, aniu taw nunc khou rui na phey hei kasiam pat dat khang kage nai the. Kumna mi rammei tuang production thu phey hei sini piu kak zat tuang mak khe na, aniu panty san san Israelmei nunc rui tingkum rui dai piu e ki kang mak ge twna pheybaanv hei. Hei tei kumna puatsei gaymei, pheybaanv gaymei khat sini kasi datlangmei ni kasiam pat khang khou kage nai ding the. Kumna e sei piulou e thei ganv rap nuh the twmei puan ni kasiam pat khang ni kage nai ding the. Zaengmei khatna kha piu khang ni kasiam pat khang kage nai. Tingkum san sang, aniu panty san sang piu bam khang ni kasiam pat khang kage nai. Kummei tuang puat tei kasiam pat re tw pi la re, ramh ngammei tuang now hei. Heikummei khang tei kakhan e na si kamei hei. Kumna taanc pat re na, karana rui ni taanv tuang ram e, kamei kahak rui ni taanv tuang ram mak ge. Kum zat tiki kamei hei zazau pui the, labour lou gayna kabangc na gay de si. Ntumei de ki kamei hei ngam ra tuang. Katuang labour tei nai the, factory hei kasiam lana bammei pui de na hei. Gaymei now tw bammei hei. Kabangc kahak rui na taanv mak sini industry hei kasiamhlou lana maansei zumei ta employ swna factory danhmei khat, phey tuang factory khat rui nang taw nang nac rui sw pat ri the, Zeliangrongmei guay sini hei tuang factory khou tei guan nuh e na. Japanmei thu taanv taanv mak nga bam nuh mak ge ta, now khat rui na, ngana khat pual lana taanv taanv makmei tei thu nuh mak khe tu e. Pung khatna sini, khwang khatna sini, taanv taanv ni de tu e na, factory khou ta. Kumna kaniw thu taanv hei nzan pat gay tuang. Aniu rui na taanv phu bam ti sini phu pat dat mak khe na. Kumna aniu ni taanv hei, tu kumna maansei nunc tei employ sw ni cho twmei hei phu patlou khang heipui kumna aniu ni kasiam pat khang kage nai the. Pheybaanv na number one the, number two rui tabui, tak tu tu hei verse 14 khou tei zauc pui the. Lan gu, languanmei rungc kum kamei rui duduhmei bam thangc rui kakai khou taktu phungc guang e tw tuang. Number 2 khou thu, hei taktu the twna salou khou, nsei hyloumei thei lana, tau hei Proverb 31 tuang verse 13 khou tei pheyban the. Number 2 khou, kage nai rammei puat hei number 2 khou hei taktu hei the, mi hei verse 14 khou nai the. Mi thu howmei puat ding kha cho, kalou tei how makmei puat sa bam tuang e. Tau thu howmei tuang puat khou taktu tw bammei hei ni thakliangmei the. Kamei thu taktu hei tiipat gay an se gayna supply sw e na. Sa hei, Tamenglong hei ni mansei gay si ding the. Kumna tabui cho cake hei thu, arammei tuang ni tu taw gay ding the. Hei thu available swna gay ding the. Kum zat ki gay thangc khou mi rammei tuang rana aniu tu de biscuit ni ding the. Heikum lana tabui puat puat cho aniu hei mi rammei tuang rana tu bam tuang the. Taktu hei kasiamh suina kasiamh pat khang kage nai. Taktu gay the thu, aniu pumc gay the, aniu ring e, ringsaeng pung e twna ning e. Taktu tw bammei hei kazauh mak thu mansei ring ngam mak khe. Kummei zaeng rui taktu hei aniu kasiamh suina kasiamh pat khang kage nai the twmei kumna salou ni tuang e. Hei phey maengmei bam khou tei phey phungc guangmei, taktu maengmei bam khou tei taktu phungc guangmei hei di thena, Ravguangc tuang blessing khou hei di the si. Aniu thu mi rammei tuang nga katu the, mi rammei pheyna kha lou lana, phey suai ni suai the, pheyban hei piu the. Kumtina aniu khou blessing hei gayna guang ngam mak khana. Kum zat ki sei khou rui na thau lana, aniu ni production hei sw pat ni ni the twmei hei amuh nuh mak khe. Hei ranvna sa pi tuang the, Ravguangc lat de thena ni pastor rui sa bammei hei. Kummei tei thu taktu hei thu tabui cho, aniu hei zanc tu nimei rana hei zanc tu makmei thau nai bo tu thei banzay thau nimei hei kungmei pung khe na ning e. Khatna kummei thu nai bam puni ni, ki nai ni nai bam khalang e na ning e. Zanc tu ni tei thu khouringh rui tho tw tuang si Ravguangc rui tho. Kumna Adam kana Eve khou ni khouringh rui tho twna kanei khang tiilou tuang thena. Nang rui na tingthay tu ni tei ni tingthay bang ling tho tw tuang the se. Hei ra ni the thokmei thu, Tamenglong tei Ravguangc rui na thuy di kamv khan zian the, kum zat ki aniu hei thingbang ni ling mak khe, khouringh ni rui mak khe. Kata khang ni kai nganv nai the, thingbang ni kazauh hei zumei nai the. Kumna aniu tu tei tha aniu pummei gayna bam puni the. Mi guay lansw langguanmei tuang lam ni kumna hylou the, taktu ni the, pheyban ni the, lansw langguanna bammei nunc tei thu sangaymei the. Sa aniu zauc pui the, tazuanghmei nunc rui aniu khang napsam tiilou ding the. Kumna Punjab thangc rui, kumna the, Punjab thangc rui na Nagaland khou guang ning the, Nagaland khou rui na aniu hei phungc key dana guay ni daw tu the, guang ni lou the. Hei niw rui na phungc key gaymei nunc ta, production hei patmei nunc ta, zuanmei nunc ra mak ge ta. Kum zat ki production tii patmei nunc na rui na mi tuang bang kandih hei sin bammei tuang the tu e. Business khou daliangmei thu thingbang nruaimei. America hei lungc gay liang na taw e ni, kaniw hei thingbang ling e na si. Example khang thaymei nunc rui rav bam tuang the. Niw Tamenglongmei guay tei hei, Americamei rui na phi tii lana thingbang tii ling e na. Example tei da hia, kaniw rui na kumna thingbang linglou the, aniu ta lan lana. Lingloumei guay tei kaniw rui na liu dat kan de. Aniu rui na linglou ra ma kumna nsa kalou mak ge na hei thingbang tei. Kumzat ki kaguayna tei kaniw thangc phungc ta dat ngam kan e na. Kumna kaniw rui ta taanv tei khat taanc pat dat tuang. Aniu khang phi tina aniu talou the. Kumna thingbang guay tei kaniw rui zuaclou dat the. Americamei rui lungc gay kan the. Kummei ki tau thu climate change twmei hei nai ti pi zaeng khou rui na. Nang ling khou ling nuh the, kummei ki daw dat nuh mak khe na Americamei nunc ta ni sa dat tina. Tau hei kungsimei tuang lulung khou tei kumna kaniw ni tat bam tuang the. Americamei hei lungc gay liang bammei hei production gay liangmei tuang kandih the. Indiamei ta ni makuat the, Chinamei ta ni kandih kaguay ta kaniw rui makuatna bam tuang the. Rih nthak khou tu e the nthak tuang ni hei na se. Kaniw lat piumei ram nga baihmei mak khe. Nang kai khang gay ranvmei kasiamhlou dat puni the, sw malou kanmei guay tei tiilou dat puni the tu the, aniu ni hang hang ning hala ni. Theina thei mo sw bammei suang khou. Aniu kani kailauna sini siam dat lana pheyban katina sini kaniw tiilou dat pui thei, tak tu tiilou dat pui thei, aniu ni ring kanmei rui gay thena. Kum kaniw lat rana aniu hei piu bam gay tuang the. Kum zaeng khou ruina langguanmei tuang bammei hei sa e, mi tuang kaikhunc tei ni alu khang guangliu kaikhunc hei, kapu hei businessman nina, ai ni kadaeng khou puat hei liu tu tu e na, hei bazar nchung khou tei kamei dukan sw tuang the. Nchung liang khou tei kamei bazar sw the. Puatchei kalaulouna sini kamei zuan tuang, dukan babai khou zuan makmei puat guay tei ni kamei zuan e. Akumna huang ni huang tuang si. Puat hei huang he, ai rui than tuang. Ai hei thu nang khang tuang khou la kachou na ai assistant pastor sw bammei daw than the, than tiki. Ai thu Imphal khou tuang chaeng tei zuan ni the na kum sa na. Kamei liumei tuang kai khou tuang zuan bammei tuang chaeng tei Tamenglong khou zuan ni si. Karana bam puni than mak ge, hei Tamenglong khou businessman pang khou Imphal tuang rate khou tii ngammeipu hei kamei thena. Aniu thu tiko pha khat tuang louna zuan ni the, phaynei ram mak ge the thu zuan ram mak khe na sini. Heikummei ki kamei thu phay khat tuang tei phay khat khang Tamenglong khou zuan na tuang. Asei thu nang khang tuang khou la khe ta kum tuang si cho, tuang di na cho na kum sa khe. O, pastor le tuang de na kum kamei rui sa tuang. Tu kum tina na kum sa tiki kamei thu, hei daw tei lang kiu tabui thu cho aniu khou e pin a ding la ni kamei tuang phey ka ge thei swloumei tuang ta ben sau ba hei tei ni. Kaina zuan ni na kamei ani liu e se. Imphal khou ni kachaeng, Tamenglong khou ni kachaeng zuan ni na. Hei na ramei ntu ni the tabui bui cho. Gayna zuan the. Kummei guay tei kachaeng zuan bam a tabui kummei tuang cho nang khang tuang khou la khe na kum sa tiki, as akhang tuang de na kum sa tuang. Tu kum tina na kum sa tiki, Imphal khou kamei rui na thanmei tuang chaeng ta, hei ntu hei lang kiu tiko phay khat the tu e the, kamei rui lay sw kay the ta, lay sw kay lana tiko ruh kay the ni, kakhang tiko ruh tuang khe, tiko ringu ta kaylou puni kamei tiko ringu tei tuang khe. Kumna Tamenglong khou Imphal khou tuang rate kahak tei kumna pazuan dat tuang se. Katuang business the gay the. Kum tina aniu business sw nimei thu huang huangmei tei tuang liangmei the. Tau kandih kaguayna khou daumei ganv khou makhayna sini, siki ni sini, paisa khatna sini, ta kaymei bam khou tei maansei padikna guang tuang khe na. Kumna nga kummei, hei la khou rui kari kummei thu aniu huang hak nga tii bam ti sini gay hak ra ni tuang the. Aram phaluangmei lungc gay liangmei nam sw khou tu e the thu huang a tii rap ti tha, aram khou rui na zuan guang ngam puni de. Business meipui nunc guay kayna lou bam puni na. Heikummei thiak gay kumna kaniw thu sway lan sw langguanmei twmei Ravguangc rui na, nap maengmei bam khou tei nap phungc guanglou, pheyban maengmei bam khou tei pheyban phungc guanglou tu timei thu kaniw ram nga maansei maek khana mi tuang mbaanv kandih khou tuang liangmei, sangay liangmei, business swna bammei nunc hei kandih ni kaniw rui sin tuang the. Heikumna, heikummei pui gun gau naimei pui tei kagunc kagau hei dih kamv khat nai e twmei tei sa salou pui tuang e. Aniu pang khou kumna business sw bammei pui, factory kasiamh ngammei pui, taektw kasiamh ngammei pui, pheyban kasiamh ngammei pui, sa bam mak bam khou ni nuh e. Kumza ki aniu taw na nang guay sa pat khang mi tuang pary hei Rav kahaw nina di the twmei. Drakha lau ni kasiamhmei ta si, pi ni kasiamhmei na verse 16 khou tei zauc pui the. 15 khou tei thu bang nunc rui the tu e, bang nunc rui taanv tei na karana taanv mak ge na si. Kumlana, verse 16 khou tei, kamei rui ramdui nganvna zaucna liu e. Hei phau thu mpeyna kanei lou the, lu kanei, luzay kanei rui ni hei plot hei ni liulou the tw ning khe. Hei thu chapchamei ding khe, nuh the twna ning the. Kamei rui ntaanv guangmei syan rui drakha lau kasiamh e. Syandui ta rui na kasiamh tuang na, lau kasiamh tuang. Kumna aniu Japanmei nunc hei production kailiangmei the, kaniw ni maansei thu rau de ke. Kaniw rui na samei hei, 10 square feet tei ni kalauna khou tei rui na officer kailiangmei tuang pe tei, hei tei suang sini gay nang taanv e ta. Pi kuan kalauna tei rui na kumna gayna syandui hei ntaanv e tu e. Kakai khun khang sufficient, biu rap guang e ta. Aniu ni tadaw khang khou kage nai ding khe na ning e. Kummei zaeng khou rui na, hei a pikuan hei ni, ramh ngammeipui, now gaymeipui thu kasiam the twna kum sa e. Aniu ni sei khou rui na tadaw zauc khou, March the, sei thu ramh bang ling nuh e se. March, April hei ni ling nuh the. April, May phau ling nuh e na. June khou thu ling dat nuh mak khe. Khat sini ling kei dat nuh mak khe. Ling kei the thu thei the na ni. Hei tei thu dui tei gaylang tin the ni tha mak khe. Ki aniu puipu nunc rui, sang a bammei ganv ta, suai dat makmei thu, sei bu hei ling nin the, khou guangmei guay hei, thingbang khat khat thu sei kummei ling nin the, Ravguangc rui na suaihiamlou puni na. Ling tin mak the thu suaihiamlou mak khe aniu ni. Tu ni tu dat nuh mak khe. Nang tu ni tu the thu, tu ni nimei bang tei mango, hei abo thay tei tu ni the, hei bang tei ling khou tu tuang e na, Ravguangc rui thu hei sa tuang the. Kum mak the thu nang tu dat nuh mak khe tu tuang e. Kum tina drakha lau ngana, kamei liu the khatni na ruai the twna kum sa e. Kumna taanv hei ni nzan pat tuang khe na se. Taanv phi, aniu phi nimei rana ra the ki, philoumei bammei khatna, syan phangmei bammei khatna. Kummei guay hei aniu ni kasiam thau khang kage nai the twmei tei kumna salou ni pi tuang e. Point mpeyna khat nai e, kum zat ki hei guayna tei ai sa mak sini. Kumna sazauloumei khuay aniu ningting padik nga twna ni kum sa the. Ningting twmei ni aniu how mak khe, katuang gun gana di the. Kamei thu ningting padikmeipui the tu. Ningting twmei tabui khou rui guang taw tu the, Ravguangc khou na dena ningting namei. Aniu rui na thu ningting khat sini mak ge kum zat ki. Mi tuang kagunc kaguak naimeipui thu tu kum cho tu the. Ravguangc ta thaymei, Ravguangc ta pingmeipui hei ningting. Ningting bang mi kiu ni wisdom and knowledge de na se. Kummei ta Ravguangc ta thaymei, Ravguangc ta champou thaymeipui the twna kum sa e. Kummei zaeng khou rui na, ntumei khat rui na katuang gun go hei tabui kumna sw ni cho tu the. Hei guay hei kandihmei khang gaeng nuhmei tuang, simrui sw nuhmei tuang puat hei kasiam patmei hei aniu ni tadaw zauclou khou. Aniu Delhi khou bammei ganv khou tei, hei, meipui, alau simeipui de. Hei daw thu aniu cake kaniw hei pampang tu taw mak e, 1991 ni, hei zaeng khou tei thu cake hei aniu mbap taw mak e na. Kum zat ki heipui tei rui na kasiam pat tuang, Americameipui de, azaw now lana. Aniu Christmas nung hei, Christmas cake hei tu khang kauna, nap kilouna aniu guang tiki, cake hei titulou the, siam sui hang a tulou ta. Oi, nang tu kumna kasiam tu, tabui ganv khou rui, tabui thiak khou rui na te. Hei tu, sai dau kumna kaniw sw bammei zau hei se, mi gaymei cake kasiam thang ngam ning zau sai thu. Kumna apui rui na cake kasiam samlou the, ai kalauna bam khou rui na kasiam samlou di the. Kumna ai thu thay bam tuang the, kum sa na. Tau thu aniu ni, aniu taw nac nunc guay tei hei cake kasiam samlou tina kaniw ni business hei takaina bam ni cho. Hei tei kumna, aniu ngauna khou, kage namei guay tei training hei tiilou nina di the, twmei hei kum salou ni pi tuang the. Sa lu rui na, mi pat pumei ganv khou, bumaengh padikmeipui khat swna, Rav ta thaymeipui khat swna, nzianmei rui padikmeipui khat swna, Ravguangc ta champouna bammeipui, ningting rui na padikmeipui swna, mi pat pumei ganv khou, tau tuang gun go sa kai kamei guay tei ta suai mak nga, kanac pang khou sa pat puni the twmei lwm gaymei tei ni nai the, kakhou na ram mak khe, aniu guang tuang bammei guay khou, suai mak nga, nangniw taw nunc khou ni, nangniw khou rui ni, kumna, mi tuang gun go, kagunc kaguak nai kanmeipui hei, sa pat puni the twmei lwm gaymei le kazauhna, kumna salou pi tuang the, khamhliang khou tei, hei a, galau puan puni the, aniu nowkawmei mei twmei thu, maansei mbu ku khang tu tuang na ni Ravguangc tuang plan thu multiply twna kum sa na. Ravguangc rui na blessing tiiloumei khou thu nowkawmei khang the, kumlana now puan na lung nga lung khang the twmei tei kum nai the. Proverb 22 tuang 6 khou tei aniu meic gaymei simpho thay the. Kanac tei discipline swmei twmei hei,